Стильный, динамичный дизайн больше не роскошь. Инновации доступны многим. Хавейл F7. Новый герой в городе. Хавейл. Веди игру. Меняй правила. Пройди тест-драйв у официального дилера «Автотехсервис» в Уфе на Бигбая 2/2. Юлдаш радиодан биле. Хайырлы сағаттар республика! Хейінсі, ғалимдар кешінің йоқығын үйреніп, оның холқын білделеген. Мәселен, йомарланып йоқлаусы кешілер бақтиһәң өз кешіне ашанмағандар екен. Әнді йөз түбән ятып йоқлаған кешеләр иреклікті ярата. Арқамына ятып йоқлағандар рухияқтан көслі була. Бұна телевизордан теге өсау барғанда йоқлап жатқан кешілер ямақай кешілер. Ауыдың да өлсе бас. Не? Ғазиз, сен бит кешені өпкелетуің бар. Не, олар бізді барыбір қарамайды енді. Қысқа хөрмәтле телевизор қараусылар, біз машинаны қозғатқансы, сіз де йоқлап жатқандарды қозғатып, уятып, бізді қарағыз. Қозғалдық, әйдә. Егеттер, үйінісілі қабардар мүнән тапсыруды башлайық. Бедің Эфе урамдарына сығып жүру бізге, яғни тегесеу тапсыруына бір елда болып кеткен құтлайым. Құтлайбыз. Рахмет, бедің менен болғанығыды сен хед, хұрмәтлі өз кіші. Әйткенде, хизілмейді өтіп кетті бит. Хин хизбәгән хыңдырды ол. Бұна біз әр тапсыру ғайын, машинаны түшкен ғайын ерді өбәбіз. Hem etkende bir yıl ötüp gitti, neler özgerdi gitti. Тәу сиратта біз бит бір түгел 2 машина тоздырдық. Әлі бұны тозып білтмәген әлі? Yok, бұл үшінші бит инде. Бір ақ, бір қара Паджерик. Қадір Хавейл. Шулай ук камераға қарап елмайырға өйрәндік. Үйреніп өті болмай әлбетте. Һәм һедің комментарийдарыңызға рахмет. Шул арқылы біз қайыштағы берге көніктік. Рахмет. Бұна интернет болмағанда қалай қиын болған жегетті? Мәселен, хин ниндейдер йондызға, мәселен, MC башқа, өзіңдің нәфретіңді, оны көре алмауыңды білдірірісін, хин көре алмағанда MC башының концертына билет хатып аларға дейші. Онан соң сәхнеге сығар халар сығып, оға бұл хүзеріңді әйті алған. Әқадыр рәхәт, яздың да бітті. Өзің қанды? Тіләхе неме тип яз? Йондозларға рәхәт түгел. Әмин егеттер, шуның лайқанлы, һеҙҙе йондозларҙың биттәрендә кешеләр яҙған комментариҙарҙың тылсымлы донъяһына озатырға теләйем. Сөнки йондозлар үҙҙәре уҡымай, исмаһам беҙ уҡыйыҡ. Беҙ еткерәйек. Был ысын кешеләр яҙған, ысын комментариҙар, һеҙ улар кемгә тәғәйен икәнен белергә тейешһегеҙ. Әйҙә. Әйткән һүҙ атҡан уҡ булһын. Беренсе комментарий. Был яр ишаратын бөтөнләй аңламайым. Кемгә ҡағылышлы был һүҙҙәр? Беренсе вариант РНТ, икенсе Алтынай Вәлитов, өсөнсө Фәнис Солтанғолов, дүртенсе Рәйел Өмөтбаев. Барыһына ла. Барыһына осрайҙыр бындай, әммә бына тап ошо һүҙҙәр. Минеңсә РНТ-ға, сөнки мөғжизә йырына тап ошондой комментарийлар булғайны. Ысын әйткәндә, онда ла бит мәғәнә берендә дә юҡ. Мәғариф, мәғлүмәт, ләззәт, мөрәжәғәт, мөғжизә, мөғжизә. Филүсе нисек уйлайһың? Яғни Фәнис Солтанғолов дип әйтәйем мен. Әйткәндә, уның да бит йырҙары, мәғәнәһеҙ йырҙары күп. Күп әлбиттә, әммә Филүсен яңылышаң, Фәнис Солтанғоловтың интернеттағы үҙемлеге Хәҙер үрпәнәгән. Шуға күрә һин хаҡлы, Йәмил, был РНТ-ға яҙылған һүҙҙәр, әммә ҡорот тигән йырына. Мөғжизә тимәк кешегә оҡшаған. Әйе, мөғжизә мәғәнәләргә килеп сыҡҡан ҡоротҡан һарында. Икенсе, ҡораймыңын мыҫҡыл итәһегеҙ бит, егеттәр. Егеттәр, аңлашылды. Тип кемгә мөрәжәғәт иткәндәр? Беренсе вариант Арғамаҡ төркөмө, икенсе вариант Зәйнетдин, өсөнсө вариант Бүреләр төркөмө, дүртенсе вариант Рәйел Өмөтбаев. Минеңсә, бында Рәйел Өмөтбаев менән Бүреләр төркөмөнөң ҡыҫылышы юҡ булмай. Улар икеһе лә ҡурай тартмай. Тимәк, Зәйнетдин я Арғамаҡ төркөмө. Зәйнетдин ҡурайҙы нисек кенә янсытмай, уға өйрәнеп бөтөргә мөмкин. Арғамаҡ ҡурайҙы этно-рок төркөмө булараҡ
һәр вакыт ничектер тәмле итеп бирергә тырыша. Бөтә сагылыштарын. Тегеләй дә әйләндереп уйнай, булай да әйләндереп уйнай. Уйлап караһаң Зәйнетдин дә шулай. Әмма Аргымактың ниндидер бер хилафлыгын бәлки гафу итмәгәндәрдер. Шуңа күрә минеңсә Зәйнетдин. Плюс һин нисек уйлай? Хәзер миндә шикләндем. Аргымактыр дип уйлайм. Ямилдин логикаһына таянма бөтенләй. Насар хукмак. Аргымак. Аргымак дип уйлайм. Әмма был Зәйнетдин. Шуны кызык был видеода курай бөтенләй юк. Ул супермаркетта хут дисә торган трубочкага өреп курайдымдарын сыгарып маташканда бер кеше ошатмаган. Киләһе комментарий. Сургытка был костюм менән килеп тә йөрмә. Магайн Сургыттан язгандыр бу кеше. Беренче вариант Гайсар Миңдегулов, икенче вариант Радик Евяшин, өченче вариант Ябай Малай, дүртенче вариант Рәйле Мөтбаев. Минеңсә Рәйле Мөтбаевтың монда шулай кысылышы юк, ул мен костюм хәле белмәй. Барыгы күнеккән инде вакыттан. Ябай Малай костюм үзенчәлекле әлбәттә килешәм. Гайсар Миңдегулов шулай төшеп кала. Чөнки Аспай кине һәм мин аның бердән-бер теге күңелгә ятмаган костюмын гына хәтерләйм, ул да булһа мундир кебек. Ул заманда бөтеннең дә шундый костюмдар була торган. Һәм буны алып ташларга булсын ки Гайсар Себергә лә йөрмәй. Димәк, я Радик, я Ябай Малай. минеңсә Радик, чөнки Радик күбрәк йөргәндер Ябай Малайга караганда. Мин Ябай Малай дим. Һәм Филус дөрес әйтә. Борсаклы костюмын Себердә яратмагандар. Пижаманы киеп сыккан булган мәллә. Пижамалы борсаклы костюм. Һәм хуңгы комментарий, моны вариантсыз булачак. Сез аңларга тиеш егет. Үзләре һөйләп, үзләренең хыйкылдап туктавыз көлүдәре янды гидерә. Тегесәү? Бөтенләй вариант. Без. Һич шикелле. Нимә әйтергә кала? Хөрмәтле тамашачылар, һеҙҙең өсөн ярты стакан тулы икән, тимәк һеҙ беҙҙең менән бергә көләһегеҙ. Әгәр ҙә юҡ икән, ғәфү итегеҙ. Ысынлап та етеп торор был турала. Ниндидер позитив ыңғай тәэсираттар кәрәк беҙгә. Бына күңелде күтәргән яңылык бар егеттәр. Йә, Хайран. Башҡортостандан ҡул оҫтаһы, биләүестәр яһаусы Гүзәл Кәримова яңыраҡ ҡына Үзбәкстанға барып ҡайтҡан бит. Башҡортостанның данын яҡлаусыға афарин тейбеҙ. Бөгөн беҙҙә ҡунаҡта әйтеп китеүебеҙсә, ҡул оҫтаһы, милли биләүестәр яһау оҫтаһы Гүзәл Кәримова. Ҡаршы алығыҙ. Ана, Гүзәл ҡунағыбыҙ. сәләм. Гүзәл, мадмуазель. Әйләгән рәхим итегеҙ. Һаумыһығыҙ, Гүзәл. Рәхим итегеҙ. Итәләп кенә. Сәләм. Шулай итеп, Гүзәл, белеүебеҙсә, һин яңыраҡ ҡына Үзбәкстанға барып ҡайттың. Ферғана өлкәһенең Ҡаҡан ҡалаһында булып ҡайттым. Исеменә ҡарағанда әллә ни матур ҡала түгел. Матур. Ҡаҡанда беренсе бөтә донъя һөнәрмәндәр фестивале үтте. Һин кеүек кәсепселәр. Ҡул оҫталарының инде. Бер үҙем генә бараһым килмәне. Былтыр бер үҙем Францияға барып ҡайттым, Страсбургка. Күңелһеҙ булды. Быйыл мына Зөлфия Краснова дигән ханымды алып бардым инде. Ул Сеул буйынса оҫта. Галимова Гөлнур. Республикала ул берҙән-бер ҡатын-ҡыҙ музыкаль инструмент эшләүсе. Һуңынан Светлана Саитова, Әлшәй районынан, Асалы Балаҫ дип, әлеге ваҡытта ул янып көйөп йөрөгән ханымдарҙың береһе ошо боронғо шөғөлдө ул тергеҙергә уйлай инде. Ә мына Үзбәкстанда киреһенсә, унда ир-егетләр һөнәрмәндәр икән, ҡатын-ҡыҙға ҡарағанда. Бәйге булды ул? Бәйгелә булды. 7 номинация буйынса Еңеүселәр билдәләнде. конкурс еңеүселәр булды. Беҙ әлбиттә дипломант ҡана булып ҡайттык. Был беҙгә мәртәбә бар. Нисек кенә булһа ла ҡатнашу беҙгә ҙур бәхет дип һанайым. Башҡаларҙы шаҡ ҡатыр кәсебеҙҙе атай алаһығыҙ. Нимәгә аптыраны Үзбәк халҡы һәм башҡа ҡатнашыусы халыҡ? Үзбәкләрҙең ҡатын-ҡыҙлары беҙҙең милли биҙәүестәргә иҫтәре китте инде. Мин үҙемдең
селтердерде, түшүлдүрүктөрдө алып бардым бит инде. Бүтөһү эле шул түшүлдүрүктө фотого түшкөн. Гитар фото төшөргө хатып алгыз. Үзүгүнүн хакта айтсак, уларга ул үтө кыймматтуу. Үстүнгө анда барып, ул биздин кул иштерин хатуу бизге файдаһы жок бит инде. Хатта төшүлдүрүктөгү теңкелериң да кызыкмайлар. Асалы баласка истер кетти, улар да шулай ук ундай шөгүл хакланган. Әмма уларның технология икенсерәк. Ярай Өзбекстан турында етіп тұр. Францияға нисек барып сатып? Шул кәсібім арқасындамы? Кәсібім арқасында Казанга былтыр сентябрь айында шулай ук халыкара күргәзмәгә баргайным. Конкурс булды бит инде. 15 останы хайлап алдылар. Шул исемлеккә мин дә индем. Һәм Францияга бару мөмкинлегенә ия булдым. Французларга иң охшаган милли видео истебедек. Онда түшүлдүрүктөр менен нык кызыккандылар һәм бер музей сатып алды менин традицион силтерди һәм 2 стильләштерелгән силтерди, шулай француз ханымдар сатып алды. Әле кайдалар Парижда, я булмаса Страсбургта, Әйе. бер мадам, башка төшүлдүргән кийлер димәк. Күпме акса китә, күпме вакыт китә менә ошо түшүлдүрүктө эшләгәнсә, бер түшүлдүрүктө эшләгәнсә. Һеҙгә аҡсаны кем бирә? Әллә Аксаны кем бирә? Без үзебез эшләйбез аксаны. Безгә бер кем дә бирмәй аксаны. үз кесәгедән сығарып биреп кайтаһығыҙ. Әйе, үзебезнең аксага йөрөп кайтабыз. Ә был һеҙгә нимә бирә улайһа бына ошо фестивалдәрҙә, конкурстарда ҡатнашыу? Иң тәүләй тәжрибә бирә, опыт. Һин кешеләрҙе күрәһең, осталарҙы күрәһең, аралашаһың, үҙеңде күрһәтәһең. Һәм үҙеңнең ниндәй кимәлдә икәнеңде уже һин аңлап ҡайтаһың унан. Анан һуң инде милли Әйе, менә бренд итәргә лә була. идеяларга тулып ҡайтам. Шул тиклем ҡунаҡсыл Үзбәкстан, ҡояшлы Үзбәкстан әйтергә кәрәк. Какан ҡалаһы шулай уҡ бөтә донъя һөнәрмәндәр ҡалаһы исемлегенә индерелде. 200 илдән 1000-дән артыҡ һөнәрмән ҡатнашты. Бына бармы ниндәйҙер бына илдең үзенсәлекле, хатта беҙ аңлап итмәгән ниндәйҙер кәсебе, ниндәйҙер халыҡтың. Әйе, бына әйтһәгеҙ, йығылып китерлек. Миңә үзбәкләрҙең, ундагы ир-егеттәрҙең ағас менән ағас һырлау эшенә мин шул тиклем ғашиҡ булып ҡайттым. Ишек һырлайлар, ҡапҡа. Әйе, ағастан һеҙ размерларын күҙ алдына китерәһегеҙме? Ҡул менән эшләнелгән. Әле Үзбәкстанда күбенсә бит менә мин сигеү буйынса әйтәм, машинный вышивкаға күсеп киттек бит инде. Унда бөтөнләй әле ул юҡ. Бүтән нимә ҡул менән? Ҡул менән. Әле унда керә генә башланган. Ҡул менән сигелгән ашъяулыҡлар, намаҙлыҡлар алып ҡайттым. Тик бүләккә тип алабыҙ бит инде. Тимәк, һеҙ һатыуға ҡарағанда күберәк һатып алып Беҙ ҡайттығыҙ. һатып алып та ҡайттыҡ. Үзбәкстанға бараң, миллионер кеүек йөрөйһең унда. Үзбәк кәсептәренән үҙебеҙҙең милли кәсептәргә әйләнеп ҡайтҡанда гүзәл. Бына һуңғы ваҡытта ниңәлер күбәйеп китте. Халыҡтың ҡыҙыҡһыныуы нығая башланы. Бына ошо түшелдеректәргә, һаҡалдарға, милли биҙәүестәргә һәм башҡаһына. Сөнки беҙ хәҙер асылыбыҙға ҡайтабыҙ бит инде. Ҡайттыҡ дип әйтергә кәрәк. Улар башында ҡатын ҡыҙҙарға тип әйтәйек. Ә ни өсөн бына ир-егеттәргә милли кейемдәр уйлап сығармаҫҡа? Какантта мода аҙналығы үтте һәм шунда ир-егеттәр өсөн махсус тегелгән кейемдәр менән сығыш яһанылар. Беҙҙе модель булараҡ саҡырҙылар. Мин тәүләй ризалашманым, әйтәм, мин 40 йәшкә етеп бит модель булып йөрөмәйем. Итмәһә ҡаҙаҡтарҙың моделе. Әйе, ҡаҙаҡтарҙың моделе. Мин тәүләй риза булманым. Ҡурайсы егет беҙҙең республиканан шулай уҡ был фестивалдә ҡатнашты бит инде. Морат Януҙаҡов. Гүзәл апай ти был миңә әйтә, Морат, әйҙә ти, һин дә ҡатнаш, мин дә ҡатнашам ти. Хәҙер мин уйлай башланым, так, кәрәк эшләргә интернациональный показ. Мин бер генә түгел бит, Морат та бар. Әйе. Башҡортостан дигән исем яңғыраһа әйтәм, беҙ риза. Һәм Морат үҙенең ҡурай көйөн уларға бирҙе инде. Бына беҙҙең показымыз шул ҡурай көйөнә беҙ мода күрһәттек. Ул теге ҡапыл ғына килеп сыҡҡан шундай бер идея, но беҙ донъяны яңыраттык. Бөтәһе лә беҙҙе күрҙе. Ҡаҙағстан модельерҙары ир-егеттәргә кейем теккәндәр. Бик матур. Баш кейеме. Баш кейеме лә, елән, Аңлашыла, ул ысынлап милли кейем, ул беҙҙең дә ир-егеттәр өсөн милли кейемдәр бар, еләндәр һәм башҡалар. Бына ҡатын-ҡыҙҙар хәҙер ябай... Берәй сараларға барһалар, түшелдерек элеп баралар кейеп. Ир-егеттәргә шундайыраҡ бер әйбер юҡмы ни? Уйларға кәрәк һеҙҙең турала ла. Һеҙҙе янылтырға ярамай. Бөтә донъяла ҡатын-ҡыҙҙарҙың хоҡуҡтарын яҡлап баралар. Ир-егеттәрҙең хоҡуҡтарын яҡларға кәрәк бит. Һәм донъяуи кимәлгә сығыр өсөн беҙгә лә эшләргә. Дәүләт уларҙы нисек ҡарай, кәсепселәрҙе? Нимә тәҡдим итә? Гранттармы?
Үзбәкстанда һөнәр эшләргә шул тиклем игътибар зур. Фергана өлкәһе буенча гына 400 осталык мәктәбе эшләп килә әлеге көнгә. 400. Бездә әле кул менән һанарлык кына. Киләсәкте уйлап, яшь буынга, киләһе буынга тапшыру өчен Мына улар Бүтән мөмкинлек булдырганда. Булдырылган фестивальды Үзбәкстанның президенты Шавкат Мирзияев үзе асты бит инде, үзе килде. Ул үзенең сыгышы менән бит инде нинди зур мәртәбә өстәне фестивальгә дип уйлыйм инде мин. Һәм безнең Мәскәүдән мәдәният министры Мединский катнашты үзе. Башкортстанның экспозициясе менән танышты. Һин остахана хуҗаһы. Остахана хуҗаһы әйтеп булмый инде әлегә. Яңарак кына июнь айында коммерцияга карамаган оешма асып ебәрдем. Автономная некоммерческая организация дип инде. Бу оешманың максаты нык зур инде. Рухи мәдәнилекте менә ошо безнең борынгыдан килгән кәсептәрне хаклау һәм тергеҙү иң беренсе бурыс. Республикалағы барлык кул осталарын туплау. Тупланырга әзерме һуң? Әзербез әлеге вакытта барлык менә райондардан информация йыйып алдык. Осталар буенча инде киләсәктә улар менән тыгыз бәйләнеш булдыру безнең максат һәм төрле фестивальләргә, конкурсларга алып сыгыл. Орнаменттың иң тәүге сәфәре Үзбәкстанга булды һәм бик уңышлы йөреп кайттык без. Менә авылдарда яшәгән ошо кәсеп менән булучылар, мәсәлән, хакал эшләүче инәйләр. Күбенесе бит инде безнең кул осталары авылда яшәй. Авылда, Улар һыерында, һава дөньяһында көтә, малында карай бит инде, гаиләләр бар шулай. Авылда бөтен уңган халык яшәй. Бөтеннән өлгөрүгә кирәк. Иң тәүге теләк кирәк. Теләк булһа, бөтен юлларда ярым була. Әйдәгез ганып караек, бездә нинди кәсепчеләр яшәгән? Нимә менән шөгыльләнәләр? Ныклап дип әйтәйек. Ныклап, милли бизәүчеләрдә эшләүчеләр көндән-көн арткандан арта. Бик шатбыз. Хәзер безгә балас хугы, киез хугысыларны үстерергә кирәк. Шул кәсепте безгә төптән өйрәнү кирәк дип мин уйлыйм. Милли музыка коралларын эшләүчеләр, улар безнең әле теге бармак менән генә һанарлыклар, бик әдәләр. Бер көн шулай уйлап утырам, музыка инструментар эшләү буенча безнең яшь буын бөтенләй юк. Бу бит музыка коралына бөтен менән янай. Шуңа миндә ниндидер осталык мәктәбе кисекмәстән астыру дигән максат бар әлеге вакытта. 9-дан һуң бит инде китүсе хәзер яшь кызлар, егетләр күп. Өйрәнергә теләүчеләр бардыр дип мин уйлыйм. Гомумән, халык башкарган һәрбер эштә лә шундай кәсепкә әйләндерергә була. Бына егетләр беләһегезме, юкмы? Кисә үлһәгез бүген белмәс инегез, я. Заманында Хайбулла районында саман эшләү осталыгы буенча фестивальдә узгайны. Нинди дә булган эште кәсепкә шундайрак, үзенә күрә милли хәрәкәткә әйләндерергә булагыр ул. Халыктың теләгенән һәм берләшүеннән тора. Һәрбер айрым гына әлбәттә бу кәсепте зур кимәлгә җиткерә алмаясың. Менә һинең кимәлгә гүзәл. Франциягә барып йөрерлек өчен, Франциягә ханымнарга төшелдерлекләрдә хатыр өчен ничә ел өйрәнергә кирәк? Бу шөгыль менән бер 5 ел тирәһе булалыр. Быга тиклем бит инде күбесенчә мин өйдә утырдым, декрет ялында, бәпәйләр үстердем бит инде. Гүзәл, безнең һәрбер тапшыруда башка торган эш бар, без кунакларыбызды һанайбыз. Һораулар бирәбез, 5 секунд эчендә һәрбер һорауга җавап бирергә кирәк. С хәрефенә башланган башкорт милли киемнәрен атагыз. 3 вариант. Ситек, 2, селтәр, 4, 5. Сәкмән. Икенче һорау. Хатын-кызлар бейгән эш халык бейбе. Безнең башкорт хатын-кызлары Гөлназира, Озын сөз, ед үксә. 5, 7 үксә 4 егет бей түгел мәне. Димәк, кайдалар егет-үксәләр киеп, хатын-кызлар да бей. Афарин. Киттек артабан. Гүзәл һиңа миннән шундый һорау. Түшелдерек иң нык килешкән өс хатын-кыз ата. 1, Гөлгөнә Баймурзина, 2, Халиса Бадаева 4, һәм Гөлназ Кулхарин. 5. Бына иң һорау булганда. Үзбәкләрнең яраткан эш күде. 1, Мәмләкәт, шуннан рәхмәт, безнең сәбит инде шулай ук рәхмәт. һәм Танимет ветер кара охра башыма гына шул тикем. Мәмләкәт нимә була? Дәүләт. Җәмһүрият дигән һүз. Җәмһүрият. Һәм адаккы һорау, һинең өстәлдә һәр вакыт булган 3 әйбер. 1, 2, 5 бармак, сәксәк, кабылык. 5. Милли киемнәргә текмәгез, милли ризык менән тыкманаһыгыз дигән. Гүзәл, әле без һинең остаханага китеп барабыз. Остаханаң һинең өеңдә урнашкан. Иптәшемә бер рәхмәт әйтәм әле.
ошондай моментта файдаланып, ул минең хыялымды тормошка ашырды. Миңа остахана төзеп бирде. Без өй төзегәйнек инде, шуннан төкәтмә эшләттердем Азаттан. Мәтем Азат төннәрен утырам бит инде кул эше менән. Балаларды йоклаткас эш беткәч, нисек теләйһең? Һәйдә, һызып язып бир дигәс, шунда төшереп бирдем дә, үзем нимә теләйм, нисек күрәм дигән күп. Шөкер, менә минең хыялымды тормошка ашырды. Һәм иң мөһиме төзелеш процессында был төкәтмәне тимер төмөр, теләһенеңдәй запчастьлар һакланган гаражга әйләндермәне. Уның андай үзенең гаражы күп. Әйдәгез, Килеп килеп киттек. Йортсын яһау, хөрмәтле тамашачылар. Хәзер үзегез күрерһегез. Әйдәгез, үтәйек бер якка. Хан һарай егеттер. Да. Фирестең биле тотып кыйман итләп. О, касан аша икеләрдә утырырга лигерде. Әйдәк, бер якка. Сиңа яктык кирәкмәйме? Кама саулама. Өлесе якият һиләм. Кел улым. Ясты кал, мендәр ал. Димәк, гүзәл, һин ошондай шарттарда эшләйһең. Бу һинең остахана. Әйе. Монда остаханала һин түгел, әллә кемдер? Остаханала университеттәге башлар инде. Мондагы байлык. Бар һинең кул эшләрең. Бuna карагыз. Ошондай вак кына әйберләр Сейлән булар. Сейлән. Сейлән. Сейлән? Сейлән. Бисер, әйе, сейлән була башкача. Сәйгә хәле бисә торган әйбер. Мына әле өге мына эшләнеп ятылган бу селтәр. Күрәгезме, егеттер? Сетка селтәр. Ә хакалы улайһа айырыламы? Хакал, әйе, монда әле миндә хакалы юк. Уны нисә Селтәр. кирәк була инде? Ошла юморырак. Юмор хумаган. Оша кулышына һөю тәрбияләнгән шул минең әсәем, Багаева Хариса Шаһабал кызы. Ә өләсәем Юмабика. Ул шул тиклем нык уста ине. Менә үзем хәзер исләйм инде, бәләкәй сагымды искә төшереп ултырам да. Ул хугылган баласлары елына бер тапкыр Белорет районының Рысыкы авылына кайта торгайнык инде, яйын каникулга. Менә шулай мендәр бит инде. Шулай Әйе, элек өләсәдә эшләп утыра. Сигелгән яулы. Сигелгән яулык, ундагы ястыктар бит инде. Шул тиклем шуны күрһәм, искә төшерһәм, өләсәемдә нишләп өйрәнмәнем икән дип хәзер үкенәм. Ул вакытта бөтенләй ундай кул эшенә безнең игътибар юк ине бит инде. Ярый, менә әнием, әсәем өйрәнеп безгә тапшырды, безгә кызларына һәм мин үз сиратымда кызымда ла Зәлифәмдә лә ошондай кул эшенә өйрәттем. Иң мөһиме шулдыр инде, киләсәк Әйе. Әле без нимә эшләйбез? Ничек ярдәм итә алабыз? Менә әле мин башлагайным. Стильләштерелгән селтәр. Замансарак. Заманса менә. Әйдәгез, сейлән йып карагыз әле. Ваз конструкторы кулдары гына бездә лә бардыр. Мәгәр инә. Ага. Ничәтәбез аны? Әйдә, менә сейләнде керет әле. Сейлән. Һин бе Сейлән. Сейлән? Мин Сейлән. Менә Сейлән. Инә бит. Мине шат. Ага. Берәү. Хәзер Шакир кайтар менә. Теге якка. Төртөр. Теге ягындагы бидәүсе мөһим түгел бит инде ул бит. Мөһим түгел. Нык торган иң мөһиме. Нык торган. Бу киезме? Менә бу караһы киет. Хәзер бу якка, хәзер ал ягына кайтаһың инде инә менә. Кайтар бу якка. Шулай. Тапкырына түгел, аны шулай. Хаятичным образом тегәбез хәзер. Ага. Килделе, киттеле, кайда буш урын күрәм, Тиһә тиенгә тимәһә батакка. шунда төртеп сыгабыз. Кая кулың уста ул һинең? Мен нәскә бәләгән кеше. Ниян соранам бит әле. Ишек шелдә бәйләгәндер әле. Сән Хасан гына кирәкмәйме? Хатан дигәндәй, һинең хатыр урының кайда? Интернет? Күбеһенсә хату шул интернет селтәрләре аша инде. Иң еракка озаткан товарың? Былтыр бүләккә алдылар Канадага. Канадага? Әйе. Килеп сыгамы? Бүген дә хатып бирәләр. Кайда? Бра. Молодец, калай устаган эшләгән инде. Бәлки хәзер Ямилдең дә кулы тигәс, моның хакы бер-ике тапкырга артыр. Мин дә шайты беләм. Яумай гәйдәр. Егеттер, минең тагын бер шөгылем бар. Мин баш киемдәре җыям. Менә Франциядән да алып кайттым, әле яңарак мин Үзбәкстанда булдым. Менә шунда түбәтәйләр алып кайттым. Менә безнең бу түбәтәй Пермь краеның барда. Түбәтәй
Плюс кейіп қарал хиңе Бардыға сәлам айттым. келішір деп ойлаймын хиңе. Олар бізді тыңлайдар һәм қарайдар. Шулай. Әйе. Мана үзбәк төбәтәй кейіп қарағыда. Кім Мана кімге шулай ұқсаған? үзбәк төбәтәй. Біз ғайыз менен өзбектерге анық тартым болғасын Қалай келішеріңізге? О, Ең әсөз етіп әтейді. Филис бөтенлей кендік болдың біздің капсурадан Филипс кендік. бүтүнлөй өзүбүздүн жигитке айландырып алды. Сәнсіз. Мына шундай юмор нотаһында бүгенге юмга кылайбыз. Гүзәл һезгә үҙегеҙ кеүек гүзәл тормош, ошо гүзәл хеҙмәтегеҙҙән емештәрен татып, артабанда уңыштарығыҙға һөйөнөп, еңеүҙәр яулап, донъяны яулап, йәшитергә, йәшәргә насип итһен. рәхмәт егеттәр. Ана ошондағы ақсалар ысын ақса булып һинең кеҫәңә инеп ятты. Һәм гүзәл һиңә лә беҙҙең тамашасыларға ла теләктәребеҙ. Тормошоғоҙ йәмле булһын, тормошоғоҙҙо йәмләүсе кешеләр күберәк булһын, тәңкәгергә тейеүселәр әҙерәк булһын. Түбәтәйгәс илаһи амин тиеп бүгенгә йомаҡлайбыҙ. Һау сәләмәт булығыҙ. Стильный, динамичный дизайн больше не роскошь. Инновации доступны многим. Хавейл F7. Новый герой в городе. Хавейл. Веди игру. Меняй правила. Пройди тест-драйв у официального дилера «Автотехсервис» в Уфе на Биг Бая 2/2.